Folketingimi politikkikkut immikkut malunnaateqassagaanni ataatsimiititaliani ilaasortaasariaqarpoq. Taama oqarpoq Folketingimi ilaasortaasimasoq politikkikkullu misilittagaqarluartoq. Uani illorsuarmi tassa Folketingimi ilaasortat 179-iupput. Nunatsinniit marluk, Savalimmiuniillu aamma marluk ilaasortaallutik. Ataatsimiititaliani sulineq pingaaruteqarluinnartuusoq 2001-imiit 2007-mut Folketingimi ilaasortaasimasumit oqaatigineqarpoq. Ataatsimiititaliat tassaapput annertunerpaamik Folketingimi suliamik ingerlatsisuusut. Ukua ataatsimiittarfimmi ataatsimiinnerit soorunami pingaaruteqarsinnaapput oqallinnerit. Kisianni suliassat annertunerpaartai ataatsimiititaliani ingerlanneqartarput. Aammalu partiit akornanni isumaqatigiinniarnerit ataatsimiititaliani ingerlasarlutik. Attaviitsutut inissisimanermi sunniuteqaqataasinnaaneq killeqassasoq misilittagartuumiit oqaatigineqarpoq. Isumaqatigiinniarnerit taava qitiusumik ingerlanneqarnerit peqataaffigineqarsinnaanngillat ataatsimiititalianiinngikkaanni. Det betyder, at Grønland ønsker sådan en person som mig til at sidde i Folketinget. Aleqa Hammond attaviitsunngorami partiinut tunngaviusumik tapiissutaasartut qaammammut 72.478 koruunit annaavai. Maannali aningaasat 45.500 koruunit missaanniittut Folketingimi ilaasortanut tamanut tunngaviusumik tunniunneqartartut taamaallaat tigusalertussanngorpai. Aningaasallu taakku siunnersorteqarnissamut, allatseqarnissamut, ilinniartoqarnissamullu atugassatut tapiissutaapput. Aningaasatigut taama inissisimalerneq Folketingimi ilaasortamut sunniuteqarsinnaassasoq Kuupik Kleistimit oqaatigineqarpoq. Ukua suliassarititaasut Inatsisartuni tamani annertoorujussuusarput, tunuliaqutai misissugassaapput, allatassarpassuaqartarput, attaveqarfissarpassuaqarlunilu suliap ingerlanerani, taamaammat imminut atapput, ila sulisoqarsinnaaneq, naammattunik nukissaqarneq, taavalu ataatsimiititaliani suleqataasinnaaneq, aammalu isumaqatissarsiorsinnaaneq, arlaannik isummamik, tassami naammassisaqarusukkaanni Folketingimi suliani. Aftale, eftersom Attaviitsutut inissisimaneq ilungersunartuussasoq ilanngullugu Kuupik Kleistimit oqaatigineqarpoq. Isumaqarpunga ilungersunartorujussuussasoq, pingaartumillu aamma nukissaqarniarneq aningaasatigut tapersersorneqarneq annikitsuararsuanngussappat, taava suliaq ilungersunartorujussuussaaq sunniuteqarsinnaanerlu annikitsuararsuussalluni.